sinokholwa ukuthi uThixo ukhona into siyenzayo. Singabelani ntangabuza ukuthi uThixo akakho ayizokwenzeka lento. Masingathathi xa sisenza into sidinwe. Xa singayifumani ngoku suphela ithemba mani. Banethemba nakuba nangomsuza kwenzeka manje lento. Ayenzeka ngathi namhlanje qha kodwa ngomsuza kwenzeka. Kuba lokho silahla ithemba yonke into yachabalala. Kanti xa siselana into nathemba iza kwenzeka nyani iyenzeka into. Bathanda bathe ngokwelizwi lakho ngokuthetha kwakho sizawuyisa. Ngoba umntu bathi bebamnyibi ngomnye kodwa ayawutha bese senzile kodwa sinophinda siyenze mosimoko. Bake bamazi ba lo uthetha nathi nguThixo. So masithobele umthetho wakhe senze into masiyenze. Yenzeka nyani bayigcwalisa iminathi badla ukuthi idimo zethu baphungulela nabanye bayizani uzokuthanda. uThixo bethunana ulungile ngamaxesha onke zonke into ziyenzeka kuye. Kuzixa singenzeki ukuthi kuye ziyenzeka masibe nayo loo nto leyo siyenze into ethi masiyenze nami ndasho indawo amen. Thank you, Jesus.